pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanyak iti ka anuman. Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimek. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin kakayam, ti surat ngayon tayo kanbiya kita, kat naggapo kini pagkayam anaglingad, itinagan nga Anchi, at taga Ilocos Sur. Kasi man ti surat ni Anchi. Dear Lady L, kablaawan kayo amin itinaimbag nga oras adanunen to'y napnuan ayat, kan nanumu surat ko. May sakmat kadagiti rinibribo nga agdengdengag, iti amin na programa yo iti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Kayat ko matapay drama ti pakasaritaan ti pamilyami, tapno agpaay nga adal, kadagiti addaan iti kastoy aparikot, kan pakasaritaan. Manipod addan sa bali nga ipatpatag ni tatang, binaybayanan ni nanang, kastamutan kada kami nga anak na. Tasimurot iti adda mabalin na ababai, kan medyo ubing ngam ti inak. Awan na aramidan ti inak, no di tinangibaon kanya kiti sidong datatang kan ti babae na. Tapno isuda ti mang paadal kanya. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Lady L. Tata, kaya't nakadimot lang apagadalan. Kasautan na antem, taisot imang susweldo kanya. Pudno ti ko na ti amam. Imbes sa mga alak iti sa bali ataw asweldoak, nilaangan tatang mo. Auntie, Katno kayat mo atalaga ti makaadal, agyan kamutan kanyak. Uray takadwam mo ti amam. Ngam, saan ka aswelduan? ha? Saan ka na mas daaw no apay asaan ka aswelduan? Ngamin pagadalin kamat, pakanin ka, ken mang tudak iti balon mo ngay naldaw. O anya, mayat ka. Kaya't ko launay ti makaadal, auntie. Iso amayatak iti kondisyon nyo.
O ano kasta nga rod, nagkinaawatan tan, iti sango ti amam. Dayta tinapagnunuan mi, nanang. Ano samlat nga ruden anak ko? Tinapatag kat makaadal ka. Si kantumot tan timang tulong ka dagiti kakapsat mo. Tapno makaadal dan tumot. Kasta talaga ti planok, nanang. Tapno makaaon tayo mo titirigat. Kaya't ko ti makaturpo si ti adal ko. Kat, kumusta mo't ti kababalin ti kabit ti amam? Nauyong, nanang. Istrikto launay. Kasta ka di. Uwan, nanang. Ano usakon Agi aman anak. Kat ikararag tayo anabaligi kumati panang paadal na ken ka. Uwan, nanang. Sana bale, tadamot ni tatang akaduhak. Anya ngay mo ti trabahom di tayanda. Aglako ak iti bagas, nanang. Kat ni tatang mo ngay. Aglako mo't lang iti bagas ken kargador. Iso ti agbunag ken mangisim pa kadagiti lako ken stock sa bagas. Ken aggrocery para iti istorda. Kay kayat na ti paadipan iti daydi a babae. Ngam agtalinaed iti sidong tayo. Nanang, saan kayo nga agladingit? Ken agpanunot. Tasan anasaya at iti salon at ti kasta. Amang ano makaluksaw tumanan no mabayagak nga agusar iti cellphone. Aganad kayo latan dita probinsya. Ay na, martir kauna, adeng. Diyak kaya ti dakkel ariri manong. Iso abinay aklatan amapan iti babae na. Awan matlaeng ti maaramidak. Nasaya at ata na pan ni Anjay iti puder na tapno mapaadal na. Dayjay a Helen kanu ti mangpaadal ka ni Angie. Ay, nasaya at ano kasta? Bareng saan adangran ni Celso ti balasang yaw. Wano saan, dangran ni Helen ti anak mo. Awan mo ti bagbaga ni Angie kanyak, manong. Nasaya at no saan da parigatain. Diyak lakit di kayat amaamuan a parigaten dati ka anakakiti sidong da. Siyak ti makalaban ti asawam no kasta ti mapasamak. Nagdadagsan ka, nagdadakkel na dito apinggan. Adamanin na buong mo! Mangiruruman ka, babae! Impungan ng magtanan ni Saan ang mabaybayad ang tipungot laang dagiti nadadaan ang gamit ko? Diyak matinggagan, tinapasamag, antin. Bayadam dayta! Nginginaan dagita apinggan tapno amom! Awan mati kwarta, antin. Didak matikikan ti allowance ko mapanag-eskwela. Kunayo iti amangtod kayo iti balon ko. Awan mat. Iso nga awan ti pangalaag iti ibayad ko iti daytoy na buong nga pinggan. Boston! Tandaan ang dayti, ha? Maminsan pa'y ang makabuong ka, buong ak matunday ta ulam, danga! Kahit magsasadot kag trabaho ni Angie, sadot day tang anak mo. Apay aya. Anya tar aramiden na. Nakabuong manan! Kasano kat agsasadot? Mangan lati pagalistuan na!
Di mo pa ila tinungpa. Ay talaga tinungpak kan insagunot ko. Hoy, Angie! Umay ka man ditoy. Apay ka di, tatang. Nagpuskol mo tintarupam. Apay agsadot-sadot ka ditoy. Aramidak mo ti amin at trabaho dito'y, tatang. Nakabuong iti pinggan. Jack mo't inggaga. Gustoon! Kalintigan ka pa ilaan. Dayta ti pagalistuan ti anak mo. Agkalintegan wenno lumaban. Maminsan pa'y kunak nga ruden. Ipagat mo, nagsadot-sadot. Kasta ti sagsagrapag iti sidong ti amak, kan ti kabit na Lady L. Maparparigat ak nga agtrabaho iti balay da, kan iti negosyo da. Iso asaan nagpayan ang makakonsentrate iti panagkadal ko. Iso nga ingkedeng kon ti mapan iti ayan dagiti gagayam, kan babarkadak, bareng matulungan dak, nga agbirok iti panggadak. Iti ipapan ko kadagiti kakayam ko, nagjajaming kami Lady L, ta isumet ti kayat da. Kayat da kanu aparagsakan, imbagak kaming kadakwada ti parikot ko. Kat. Sana ko nga agsyat. Tamaulaw akon. Ganun daw mga kadwa. Nabartek tayon, kakadwa. Maturog tayon. Tayin ton bigat kat. Kuyugag pa ito'y nakakaasiag. Kayem tayo. Paano niyo ka na eh? Mapan kami agsapula iti panggadan. Kasama nga rin tayo panagadal mo, Angie. Sumrag ka nagtrabaho. Makamo ditan. Agurnungak pa sa akagadal. Tamarigatan ako unay ti ayan ti kabalay ni tatang. Nauyong. Ultimo ti amak katengal na. Nauyong dadwa kanya. Narigat ngagpaiso na ito. San ka mo't na makakonsentrate nga gadal? Iso nga rod nga agbirok kami ti pagtrabahuan mi adwa. Iyak mo't kaya ta. Maparparigat to'y gayam ko Kasi mat. Garampang ka, mangibabain ka. Papadalan da ka, kasta daramit mo. Bimababaian ka, ngamadda ka kit hindi ta makiin inom. Guston tatay. Anyat pagkaskasta ha? Diyak ba't lamay pas nagtiagadal? Tado na iti trabaho dito'y. Gan pagtintin na longan da kadangran. Tangsit na ang anak mo. Awan na nga rudon ti kabailan na. Tangsit pa. Hoy, si ka babae. Nuday talag lamon ti amom. Sige, pumanaw kalangan. Tadyak pagtatak ko ng tisadot at tao. Sana kasadot. Pagbalbalin ang dakanwang. Di nagsumba-sumbata na kasta. Dardarak taro pamiti sangwanan ti amam. Lukasta ti kinabastos mo. Pumanaw ako ni tisidong datatang nanang. Apay ka di anak. Anda ka di saan anasaya at mapaspasamag kan ka dita. Malmaltratuan dak nanang. Anya? Kabkabilan nak ni Auntie Helen. Kastamot ni tatang. Una yun ti kinaranggas ti amam. Binaybay anak lang arudan. Dus-dusaan na kapay.
nagaasa iro day ta, ma'am. Trabaho lang arod aminan. Kabilan dakpay. Iso ang nagkamangak iti ayan ti barkadak. Agbirbirok kami iti panggadaan. Diyos ko, kaasi kamot anak ko. Ang kasanon ti panagadal mo. Sana ko na agadal nanang. Agtrabaho aklangan tapno agbiagak dito syudad. Agawid ka laangan, anak ko. Dagdanan natayon ditoy. Agyan kan dito'y balay, tasyak ti manggad. Nanang, Ipakaamok ka ni Uncle mo, Aberto, na ito'y anapasamakan ka. nanang. Kastagayam ti aramid ti amam. Di nakamanlaki na siyan. Apay asika ti kabilin na asaan kat ati babae na. Nauyong ni Auntie Helen, Uncle. Oray ni tatang kat anderan na. Paspasurot lata ni tatang kwa na. Paspasurot? Ano kabilin na kati babae na kat pasurutan namat iti kabel? Nagawan abaindan. Uncle, Tirumbang kadakwada kat maidarom ken mabalod. Uncle. Luleng, idarom ko ti asawam. Ha? Idarom ta ti asawam. Siyak ti makam mo. Ang nauyong ti babae, Manong. Amangan no anya ti aramidan na kada kami ka ni Angie. Amangan no ipadangran na kami iti sabali a tao. Sanggay magdanag. Jakpat siya na maaramid na dayta. Ngam agsaga na tay darom tayo iti barangay. Uncle, No saan ang maurnos iti barangay? Mangiyuli tayo iti darom kontra kadakwada iti babay na. Kita man tilaing dadwa. ni Auntie Helen tumawawag. Anya nga tati bagana. Sungbatak nga ta. Jak sungbatan. Amang ano dinak matlasar dengan ngaw awagan no jak ikaskaso. Makamo ditan. Sungbatak latan. Sanak matla madangran. Tadak matan dito'y adayo. Talaga dinak sar dengan ngaw awagan. Hello? Awanan ka iti bain? Awanan ka iti utang anay baganakam? Pinalpalamot ka? Ngam kastapay ti naramid mo kanyak? Siyak tinagtintin nulungan nyo ni tatang auntie. Boston! Agsaga na kayo iti inam. Kasla kay lasino anang idarum kanyak? Apay, adda kwartayo apang abugado yo? Saan mo kading amo ang naglabsing ka iti lintag? Ti panang maltratom kanyak? Kan kang runaan na, iso ti panangagaw mo iti amak. Nagtangsit ka, Angie! Sika ti tangsit! Nasursurok ti lumaban iti babae ti amak. Gaputan na labas ti kinauyong na. Kan masansan abalikugan nak, iti sango ti amak. Iso adang ranak mutan ti amak, Lady L. Ti babae na ti ad-adda apat yan na, ngam siyak nga anak na. Impulong ko ti aramid dakin ni nanang, kat imbagamat ni nanang kini uncle ko Aberto. Iso anagdarom ni uncle ko, iti barangay. Kadagiding al-al daw, kat nadlaw ni tatang nga adda lalaki ni Auntie Helen a babae na. Banaga nagsubsubangan da. Agingga nga iti maysa nga altaw, kat. Apay ngay mawag kayo kanyak, tatang. Anak ko, kasaom ni Uncle mo Alberto, kaninanang mo.
Ipakaasim nga isanundan ti darom kontra kada kami kananti Mahelen. Ni Uncle Berto ti kasaom tatang. Tauray saan kayo kaya't nga idarom. Ni Uncle ti agragot amang idarom kan mangipabalod kada kayo. Tapnoy bagakkan ka anak ko. Nadadahalan ti talag ko kan ni Helen. Nasukalak nga dalalaki na. Kan nakaamiri sa kun anak. Apay nga da ka pay lang didi balay ko ha, siga lalaki. San ka dia pinapanaw kan? Agsubli ka ni ti pamilya mapadam ngawan serserbina. Nimot Auntie Helen ti mangmangag kong agong unget tatang. Kasta da aramid na. Kanayon na kun nga apaan, manipod iti naduktalak nga dalalaki na. Agawid kayo nga minon tatang. Kat sangwan nyo tinangidarumandananang kan Uncle kada kayo. Jackpot siya na nagpapawin ti amam. Ang mga no drama dalayang dayjay iti babae na tapno iatras tayo ti darom kontra kadakwada. Pudnuman kin saan tinangag mo, Angie. Umay na sungbatan ti reklamo kontra kadakwada adwa iti babae na. Maasyanak mo tun ka ni tatang, Uncle. Nga makaamu kayo noon niya tinasayaat. Talaga ti pagsayaatan nyo iti inaam ti aramidag. Uncle, Kat no pudno ang nagbalbaliwan ti amam para makitan to. sapay la ko Uncle. Tanagbalbaliwan ni tatang. Nasaysayaat mo't laang naagsubli ni tatang kada kami a pamilya na. Kan sapay la ko tagsinadan iti babae na. Ang nusyak ti masurot. Nasaysaya at no may kanday ti pagnakmanda adwa iti babae na. Pagyamanak, imay ka ti daytoy a hearing yo, Celso. Ngam, api adi mo yung kuyog ni Helen. Dua kayo na idarom iti daytoy a kaso. Lading itag kapitan. Ngam, adadi mi nagkinawatan ka ni Helen. Kat saan to na maornos pa'y dayta adi mi nagkinawatan. Agsipod ta, dan sa bali a lalaki iti biyag na. Ala, denggan tayo man pa'y ti reklamo damang Berto abayaw mo, ken ti asawam. Idardarom ko ti bayaw ko ni Celso. Ta inabandon na ti pamilya na. Dinangdangran na ti anak na ni Angie. Ken adda sa bali a babae a katenden na malaksid iti babae ngayong kasar na nga iso ti kabsat ko. Ni Luleng. Putno ka de, dagita nga akusasyon da ken ka, Celso. Jack aglibak kapitan. Aklaw nag-amin tinagbasolak. Kan agkidawak iti pamakawan iti pamilya. Nalaka ti agkidaw iti pamakawan. Kalpasan na arami idam tumanen. Ang mga nakarkaron to pa yan iti may kadwagon daway. Patsyan na ko mamanong Berto. Pagbabawya kong tidakas ngayon nararamid ko. Agpalit ko mga kitisangoyo. Tumakder ka nila. Saan kami adyos apag pa rin tumangam. At pakawan ka iti Diyos. Pakawanan na ang loleng asawag. Mga simta pakawanan na Angie, anak ko. Pakawanan na ikarik nga ipatag kayo a pamilyak. Pagsabyan kayo. Ikarigatak timanggan nga orean niya di tatrabaho. Basta mabiyag kayo pamilya. Pakawalan na ka anak ko. Tatang, napakawan kan, idi pailaon. Saan ka mabalin aguraon iti agnanayon? Tas ka ti ama ka nagtaudak. Kan mariknak ti panagbabawin. Anak ko. Sika ngay, Lole. Mapakawan mo ka di pa'y ti asawa. Ano saan?
ituloy tayo ti kaso. Maingato dayo ti akaso ket mabalod ti asawam, agramang ti babae na. Kapitan, No amom ti mamakawan, ormusan tayo nga rod, tapno mga parawanan kayo amin. Mapakawan mo kadi ti asawa. Kapitan, pakawanag ti asawak. Ta ipagapok iti urnos ti pamilyami. Kano maikari na lakit di asaan to na mapasabak pa'y ti kastoy ariribok a pinarnoy na. Ikari kajak to naramiden. Pagkawanindak kuma. Manong Berto. Pangasiyo ta pagkawanindak. Talaga anaasyan kami kinitatang iti day di apa nagpakpakaasi na, kan panagkid daw na iti pamakawan. Iso a pinakawan mi, Lady L. Ngam ni uncle ko Alberto ti kasla mapilpilit, ang mga klunmanan iti panangawat mi kinitatang iti sidong mi. Banag a maawatan mi. Ditan tinagpatinggaan day ti pakasaritaan ti biyag mi asang kapamilya, Lady L. Kat sapay la kuma, tagbalin nga adal kadagiti agar-aramid iti may kariwas. Agyaman ak unay ti anos yu anang ornos, kan nangidrama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Angie. Anak, ti may sa akapatgan agamang, nga impa ay tinamarswa kadatayo. Intalag na kadatayo, manipod na yinaw, panakaypas ngay, kan iti panagdakkalda. Tapno taraknan, taripatuan, tagipatgan, ilalaan, kan binuran iti nasaya ta sursuro, saan kat apasakitan, tagabuan, torturan, kanoan niya pa'y di ta akita ti kinadamsak. Agbalin tayo kumana saya at nga ehemplo kadagiti anak. Tano na saya at tinaganak, dakdakkel ti posibilidad nga agbalin na saya at dagiti anak. Kas mabasa iti Biblia, amasarakan iti taga Efeso, Kapitulo 6, iti versikulo 4. Dakay anaganak, di kay agsao, wenno agaramid kadagiti banag amamataod iti panagpungtot dagiti anak yo kada kayo. Padakelen yo kit di ida iti na Kristyanuan apan nakadisiplina kan pamagbaga. Alakastan Angie, katagyaman ak iting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, J.R. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez. Iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Kadagiti amin na dumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padasyo nga intay drama, dito'y programa tayo. Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman kami, iti ingkay, panang tarabay, na impag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!